natin kipanom tayo manin ting khom ngay đi lệ nấu tiếng to bớt xem phát khom đi chỉ lo mau mai amen amen iswak tat dan dana amaya ngu tiếng bay nom na bây giờ om thấy mà ikipan na ni idakin mimal ki amna na dingin topa tunga topa oh his service sunga topa nang maino topa oh nang ma hopi na ote topa oh kanga tingna din tiringia oh topa hallelujah nang maino na umpi na kisam kay bang topa na umpi na topa na win topa among na hiyay topa nang maumpi na kisam ngay topa himuna topa nang maino hallelujah na daisya topa nang mainasya na tumbang ang makaituno hallelujah mimal ki ap siya jingiyang topa tunga lungdam ko siya jingiyang kakat kitso kakat topa ino makaya hityang tumpi at yak putang zuan sa kaiban topa tunga lungdam ko siya jingiyang hallelujah amen amen topa nang toho nuami o mahopi let sinaman nakikaw na ong sa jingiyang oh hallelujah Jingyang topa tu, oh topa samnya jingyang, topa nang kong jehi, oh nang lawin hite kyung Jesu, nang kisam daw daw hallelujah amen, oh hallelujah, oh kiap siya jingyang, oh hallelujah, nang simsung am ken pepulakiain. Oh
timngeke Tontuin na rin ba Oh, na happy na papanuwi to pa. Dahil pinapatanin Ng nakilangin Nahoy na etin
sim Kutelamin kong Kapilay ng biyahe nasyang tulong sintak pito sa ngeding iyan. Nang nasyang tohi Dosyang tosi isun ng nagkayongin. Palaw takyang mula na uteo. Namin niyang kachimbe O napahoy na te pagkonsya sa iyan. Kontungin narin pa Nahe pinapatpanin Thank you, Jesus. Nang nakilomhin Nahoy na itim ngayon. Nahoy na etim ngayke Kontungin narin pa Nahe pinapatpanin Kapilay ng nagkilomit. Nang nagkilomhin Nahoy na itim ngayon. Nahoy na etim ngayke Along sa kempel to ko tilamin ng kong biyahe. Lungsim kempil to Kutelamin kong biyahe Amen. Hallelujah. Amen. Dosyang tosi isun pating kilomi. Amen. Tanong sa lagi niya. Amen. Hallelujah. Amen. Ahoy beto pati Namtoy beto pati Sang beto pating. Asang beto pati Sa Jesus Kumpite, kumpika. Kumpite kumpipa Tote tong palahi Batoy na kempel na lahi Sa Jesus Pagpanin, biyabiyanin Katong sa Jesus Sayang natin. Sayon natin, o pagpanin sa Jesus
Hey,
pia pa toi na pia o ma pathe dia hu te pia o ma pathe di dian theina chidam na te tu ni na to pa lam dan to pa o ko te na bia bu su ya chidam takin ko te nong kai khom lung da u uk so na ba na khe ko lung to pa ka lung dam ko sia sia di ya o tu ni na to pa hi bang na hu no yun pa nong pia ka lung dam nang ma pathe di na ka hu nong ko lai ka lung dam china to pa ka lung dam ko sia sia di ya hallelujah lung dam ngai to pa lung dam ngai hallelujah lung dam ngai hallelujah lung dam ko sia sia ding ya hallelujah na lung dam sis na za za lung dam ko ding ya to pa Hityang tumpi hityang gwal so pi to pa tung alung dam ko na one ko nge ngai ding ya hallelujah to pa lung dam lo we to pa nong om pi na te to pa oh hallelujah amen amen oh siang cho nang bang to pa pasien kong biak kha kun wom nuang ngai to pa siang cho oh siang cho kum pi pa nang ma kong ne to pa nuam nuang ngai lung dam min ki pa kong ngai jesu kakisak thinau nang ma be khi to pa kakisak thinau nang ma hang be khi hallelujah amen lung dam luang ngai jesu hallelujah amen amen hallelujah noi na lian ni jesu to pa nang mai no to pa phana piak piak na te to pa nang mai ni chiang anong makai na te kalungu jam nge hi to pa nang mai na kanei la yu to pa ka hun teu to pa akisa di la te zo ki kening to pa chu te to pa nang mai m to pa o na zian na tong bang inong makai nge rin chin nazar jesu christ min do chu kong nge hi